Fundisa madoda. Wathi nansi mvana kaThixo. Ethwala isusi sono sehlabathi. Amen. Hayi madoda. Anibonga igama lenkosi. Siqala lapho mntantuzo le. Uthi uyesu ta. Efumana into ba. uHerod umnqumla inhloko uJohane. Ithi iBhayibhile wakhathazeka kakhulu. Waqonda into ba akawela umfula. Abheke ngaphesheya ezama into ba athethe noThixo wakhe. Kanti ngelixesha awela umfula isihlwele siyamlandela ngoba ebephilisa apha bekhona ethetha ngelizwi lakhe esindisa engaqondi into yoba ngelixesha uhlangabezana nobunzima wathi akuwela bamlinda ngeneno komfula xa ibuya uYesu ejonga isihlwele ejonga abafundi bakhe oFilipi bekhona uthi aba bantu banelanga lonke bengadlanga nto. Alibonga igama lenkosi. Hayi madoda. Yintoni etyiwayo? Hey, Ngoba abantu bayatsho nalanga. banelanga lonke bendilindile Imilo miqwebile. abadlanga nto. Imilo miqwebile. Alibonga igama lenkosi. Athi uFilipi xa bephendula ifundisi zonke nje ezibini Hey, enhlanzi ezintathu. Asijonge esihlwele noba besingahamba sithi sikhangela indawo apho kuthengiswa khona isonka asikho isonka ebesinokusithola ebesakwenela baba. akho venkile.